Enkosi kwakhona ngokuhlala nathi usasibukele apha eSABC lihaye lixhomisa amehlo inani lentlonti yokubukana ezikolweni eziziganeko ziyakwazi ke ukukhokhelela ekubeni amaxhoba afikelele kwisigqibo sokuzibulala ngenxa yongakwazi ukumelana nale mpathombi. Inkqubo ye-cutting edge ityelele usapho lwaseMpuma Koloni oludandithekileyo emphefumlweni ngenxa yemeko ezinje. Umntana amelele pha phantsi egrey uswele kanjani eguqe ngamadolo. Oh, you are gone, your memory stays. A bittersweet goodbye in our hearts, you will say. Khomagama bangawathethanga kum. Kuthiwa ngoba mnyama kwakhe kuba emnyama bathi ulishankana. Uma ufuna ukutest ingqondo yomuntu awukho machine. If they are faced with peer pressure or pressure to assert dominance, then typically they will do that by bullying other students. Bengicela ubona umuntu edlengise endlini. Fuke ndawo ivala indlu leyo kusenze abantwana babebuya babuye bangaboni kwami. Sixolise kakhulu mbukeli singathanda ukuxolisa kwabo banenhliziyo zi-ethe elinqaku elingathi libachaphazele kakhulu. Ukuxovula ke mbukeli ngakumbi sizawuncokola apha e-studio nompexeshi walenkqubo uOndela Mbana. Masibulise Ondela sikwamkele eSABC lihaye. Manibulise kuwe Kholosa nababukeli beSABC lihaye sibulele ngelithuba. Iyakhwanqisa kakhulu lento esisandula ukuyibona. Khawusityebisele njengoko ni-cutting edge nithela bekanti nindwendwela olusapho kukhale nyonini. Kanje ngokubona apha kushicilelo lwevideo abantwana besikolo besenza imigushuzo idandathekisa umphefumlo kakhulu kuba lo mntwana sithetha ngaye apha Kholosa ngumntwana ominyaka esibhozo nje kuphela, umntwana oyintombi ominyaka nje esibhozo kuphela. Izityholo ke zezo kokuba lo mntwana inguye nechomikazi yakhe bathe utishala unxiba ikawusi ezimdaka esikolweni. Apho ke ngoku imbi khona ezinye izithyolo zezo kokuba utishala yena njengomuntu ukhumbula mosi esikolweni utishala uthathwa njengomzali. Xa usumntwana wakhe esikolweni uyomshiya usithi ndimshiya emzalini. Kodwa ke ngoku izithyolo zezo kokuba kwazile utishala yena lo athatha umntwana bayomfaka e-staff room kunye nabanye otishala bamngcikiva umntana bamgezele ngelithi njeba ndingumuntu omnyama nje bamgezele bathi umnyama bamgezele ngobubu mnyama bakhe. Kulapho ke ngokukholosa umntana uye akakwazi ukumelana nayo lento. Izithyolo ke zezokubuthe wagoduka awufika ekhayeni wakakwazi umelana nayo akavi kakuhle yilento. Umzali uthi ndithe xa ndisithi ndiyojonga egumbini hayibo naku ndikhawulelwa sisimanga ngelishwa umntana uzixhomile uzibulele. Yho yaze yabhlungu kakhulu. Senditsho kubonakala ngathi iziganeko ezikumila kunje ezithande ukuxhaphaka kuba kungekudalanga siyasabona ivideo ibithe tshitshilili kumakhasi onxibelelwano apho bekubonakala utitshala bebukala omnye umfundi ngendaba ye-Pi Day. Senditsho ingaba mhlawumbe akhona amanyathelo athe abe kanti athathwa lisebe siyaqonda into yokubana zizithyolo ingaba lukhona uphando olwenziwe ukufumanisa into yokubana mhlawumbe abatitshala kwenzeka ntoni? Iya inwenwa wena Kholosa lento yotishala ababukula abafundi. Uyakhumbula amaxesha amaninzi sithanda ubona ingakumbi pha kumaqonga onxibelelwano sithanda ubona ingumfundi thomfundi ababukula nayo. Uyakhumbula sasikhona esinye isiganeko ngenye igame apha abantwana bebethana ebhasini uba ndiphazama kwakuseMpuma Koloni. Ngoku siyasizibona kukhona ipattern ethile kubonakala kanje ngesi usitshoyo. Ikhona into ebonakalayo into kokuba hayi man otishala aba okanye abantu ababekwe ukuba babebeliliso ebantwanani ezikolweni benza ezi zinto zilolu hlobo zokuxhaphaza abantwana ezikolweni. Isebe ke lemfundo lingenelele nathi singu-cutting edge sikhe sathi ukuhlala phansi nesithethi isesebe lezemfundo sakhe sahlala futhi ke phansi ne-psychologist esinabiselayo into yokokuba umuntu ukuzabe umuntu oyibhuli ususelaphi yenze kanjani lento kuba engutishala engakumbi. Kuyafumaniseka ke into yokokuba ngamanye amaxesha uyawufumanisa into yokokuba ibhuli yona leqala yayibhulishwa nayo
ikhula ingumntu obhulishwayo. Isimo mhlawumbi ngemva sikhokhelele kokuba andikhula ngaphantsi kwemeko eqhelekileyo, ndiqhele ukuba ngumntu ongcikivwayo, ngoku for mna ukuze ndikwazi ukuzikhulula mandiyenze lento komnye umntu. Khumbuze nje xa sizayiqala siyiqongqothwe umbukeli uyifumana phi Cutting Edge? Siyafumaneka ku-SABC 1 ngentsimbi yethoba ngokuhlwa ngoLwezibini. Siyafumaneka ke sinayo impinda phaa ngoLwezithathu ngecala emva kwentsimbi yesibini. Sikhona apha ku-SABC High ngoLwezine ngentsimbi yethoba. Ukanti nezinye izinto ke umuntu athi ufuna uzifumana, ndiyafumaneka mna phaa ku-Facebook ndingu-Ondela Lulamela Mbana. Ungandibhalela phaa nje ku-inbox ushiye nje ibali lakho ndawubuyela kuwe. Ondela, masibambe ngazibini ngexesha lakho, enkosi kakhulu. Masibulele. Right, mbukeli we-SABC Lihaye besihlani indlebe naye umbhexeshi wenkqubo ye-Cutting Edge uOndela Mbana ngoku sawuhlabela mgama